Kardom don marli atum, kadokave ta mesen lang bo. Laso video abang ke thihekji lapen neli bihek ako kosonsi nephi nelitum nephan mate netum nemumar atum aphan an setame rhymes kosonsi nangkethan titi ma, laso apotsi asapso chi-recall-ji pu. Lapen nanglitum setame osomar do pulote laso apot arjulonglo ma mate arjulonglelang ma, nang comment sun iktha. To ante rhymes abang le pangcheng pon thi iklonang. Neli bihek ako isi nephi nangkethan titi ke isi, lapen osomar angbong setame nelitum kejui titi ke isi abang ke tongue twister ason lo hedi, chatpikpo, ko-ansi chethe keding ma la competition dodo osomar angbong an he. Sa non abang ne pading un-e le hedi, isi abang ke lahenlo ho. Langbi chitim achek aphang, vo cherok atara tipum, langbi chitim achek aphang, vo cherok atara tipum ni, langbi chitim achek aphang, vo cherok atara tipum thom pu. Non ke ne pum thom vet le hedi kipu, an setame ajak osomar atum ke achethe dingpikpo, ha pum kek anta pu un titi. Anke isi rhymes abang ke thihek hedi pu an nening do-o-edetlo, non neli ta kesarlo amatsi. Nanglitum jongsi lahai a-rhymes abang nanglitum ta pu titi pulote comments along nangpidun ik tame. Lapen number 2 abang ke keding kedong pharkong angsong angsong ke vo chacho totprong arum ke osomar totprong pu la ta isi lo. Anke isi abang ke, basa hem ahem pongre, bukuri erong vanglet, basa nangchorluremdet, aro aki thidongpet, thilo ma pu meset, thithelang amek reng-et pu la ta lo. Anke do-olang, pini chi-recall-et un-elo isi abang ke hala. Non abang pu abangsi. O isi dolang, chiri pen volong kom kapajirpo, chiri mathilot, volong kom monduk monsang, sarpi ho raja, lang adu pekek pekang, chelongpo anuk dompang, vuthung mekriji, tirit arvo phirsoni, thamanai chekraksai, sarpi ho raja pu chokne chokchine hedi, nanglitum ta arjulonglo pulote nang comment sun ik tame. Laso video abang ke fully neli Karbi pensi ningjelo. Athema bihek ako alam kachi-recall pu jalo pini abang ke. Anke isi dolang don marli atum, labang ke common piklo hala. Kur didi, kur dangdang, la osomar, la ikengphu along lapu patong rui pen kapajui titi, labang ke common hedi. Hala ta isi lo la Karbi atum ke. Lapen nanglitum jongsi chinilang pulote nanglitum bihek hek ko kopipi akejui a-rhymes ma, poems ma pusitame nang comment un iktha. Lasi la-an chotlo don marli atum, dome thakme, good night, sweet dream.